Hello guys, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na changsatai. Da·alde anga mai bijakko sokna am·enga niangbo mo. Da·alde wak be·en aro biswal tangsek pura so·angna am·enga mo. Iako niangbo video-ko hai joljol.